West Karbi Anglong District Congress Committee abarim atum iphongvet arpu kidoan kachiu. Langsang tiara tumpen tovar nang selam pisirak nang jipusi ke hangpon. Mini solar project 600 bigha salongle solar kipang ni jialong jedon don thek thelapen sainik school compensation pipe pute bilongle langvuku havararat. Karbi Anglong lai fadaba birta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponitha. West Karbi Anglong District Congress Committee pen sai ke claim ki dam ke chok chejok e phongvet ongdong tum arpu pen kachiu. West Karbi Anglong District Congress Committee hin pen sai jok je pen ongdong arar tum pen resignation chipinang koklo. Atheke akimia me phu agostining hi ove kimi la pen ove barim atumang bong anta ki plakason padupon ko joini Pai kunia cikloni paing kora troksiani dongkamukam forest IB asai hemalong ongdung Congress claim bangatum Congress along angdeng pen arpu chithansi West Karbi Anglong District Congress Committee asai hemalong an resignation alu chithondaminti. Labang song bong pen VP Rupsing Bongrum General Secretary Anthony Teron State Coordinator Assam Pradesh Congress Committee In Charge Professional Congress Committee West Karbi Anglong Dimha South Secretary West Karbi Anglong District Congress Committee Chotra Singh Teron atum pen ki Japon ari sangho tum pen bang harohini rap hokep so se atum amithanga song phan chi utikang Nilitom pini dak nota mosti yang bong pen dak West Karbi Anglong District Congress Committee ketke senior leaders tumata do elo sinilitum la bangso decision kenan ko bang la phelo je non hejong dak kimia presidency kela do dak West Karbi Anglong District Congress Committee ba yes besta ba kapre ung tala ba 16 ola sam 16 na district long kela lo ba kesa dak nitum ta dak senior most leader tumhantani tum president apeta handum do pen in charge of president pachobom samay lang lipang samay mane जो मने इकलांग रोक मने अबारिम कांग्रेस अपन लांग रोक सी मने जो किनी कुनांग को है मने नोधेजों also अपन असोनो असोन सी प्रेसिडेंट बांग को ठीक है सेला था प्रोग्राम है तो में सोसाइटी कोलम तावे थे दाग मने मिलाई पेने का क्लेम करी मने मानपेंग बांग टीपी इथेक्ति ba senior mustum handai man ke delo penitum te pamon ni kangyong stame lo je vice president lo in charge of president lo je bari pares tame approach lo je chingwai chisai penitum temra pe na pa nai pa ke mesen pa ke hainiya phantina pot mustame importance ave mane senior handai importance masi pini bang lang lo nitum overall nitum chelang lo lason lo te nitum claim dun pusta claim click job dun kursa job je yuraso result negative result siarang ni bang kaita usually ke bandi pasi bodang te claim tipadu dun bene jo si claim yo sin puro puro so sin nitum bang ke claim thekpo sila son puro te nitum bang ke claim dun ali belo dalo si nitum bang kini so mas resignation nitum chande ka dan sejong Kironi pen Mohan Teron Karbi Anglong life. To work selam upon work order pipon dera phita thesupi teron pi mithanga sai kachikrem kledera jok langsang ti arong arar tumpen ningdu chipaklang. Lasom si lakhain koresi Bojan MSC constituency ke parlo langsang ti hanjang langso mate sare hajana rong apartment road construction mate tovar kasela masai thesu piteron piaphan work order pipono bonta asaya bang non puta ki claim dam de joini rongarar tumpen aning kang samse chepaklang pon break jam hawar mate break jam arong along surini rain kora pen surini rain kora pho apartment kaching thura sai apartment Bojan constituency IM Sujorong para hinpen misen asayamo deng pondo. Lapena pura teng pensi work orders tami contractor atuma phan pipondo. Bonta contractor atum asay claim dam desi work order chibihu bason mandet. Tangte kumat lo dai puta hadaki dovek arar tum pen chethan pon.
alang li bana la so tawar li chelang pon thom meka de mission po aru ekbar meeting huthe di alang li ki thur seng huthe di nili tum chetong no aru nili tum bang thom bang pining je lo hedi mane tawar son condition hedi alang li bang nang pulo ani sibak bang pu puja do nang lang pu puja lo hedi sibangi ko son chi le nang lang der jalo nili tum bang chong hong lo anta aso tawar join ni he mane abosor mate bari khat ke kape par nang hedi silan me lo alang li phan chuning li bang ke la tom prabjin bang so tawar bang hedi nili tum phan mane nang pe me pisen lo te hedi churu par pi ko belek a jata nang ni tum phan la tawar chot athema tawar bang ke bahe na ho ke da moi bang le bang sta jo erong ke bang mane tawar ke no bari khaut alang pe nang han pen de News report Karbi Anglong live. Paigunia Chikloni Painkora Troxy, Lakha Inkora Isi, Borjan constituency and Kanki Parlo, Rong Pimplam, Langvuku Model Village Community Hall along, Langvuku Havar, Kedo Amring in Tiarong, Sarting Tiarong, Lapen Sarpoteron, Rong Thomarat Chingrum Si, Mini Solar Project Langvuku Havar, Bilong Le, Lapen, Sainik School, Don Kebalong Le Kipardo, Pon Pata Kedo Tumaphan, Compensation ng Pivek, Nangji, Jong Si Pe pulotangte nang bilong li la pen chedon nun thekthi pura sodak pen phirangkia mailong lapthi chipaklang pon Rong Thomara Chingrum pen EC committee tame seng ponsi Langboku area land protection committee pomen irpon labangso committee ke seng along me purolan teron chunbang Lawrence rong ha tuma phansi pekpon bangso hawa rong ke seng pon lake pharokrisir kebra tro kebra hinia ningkan rongru chukim pondo la pen hala so hu teke ingnar dopik Phiri mimista nilitum lahi arum lut choksi ko anni kisung chechak pensi rongru chokim pondo lapen kidam tang surini ra plia sengkan stami kuki okchung pranatum hemrit menang kai pilaplo lapen munir phan thangdai bipin pen bangkri sirkep apran karmutanta dolo nilitum longli philangka chinghon kachirai ko majoini lapuan akisung chechak dera phita thir thip si buchi bombo Bonta nona por Sorkar pen mini solar project 600 bighas nang ke raiji puke kuson pen sinilitum chedon dunpo athenilitum ladak si sai chotiki sok nempo asonason chuklem si hemrit chilanglo la sinilitum rong thomarat pen ke chedon dun thekthi pusi sodak pen non kichari Sorkar mate Karbi Anglong Thomas Council kichari tum phan hadak arat pen lamthi chipaklang ponenti la pen hala pu Sainik School Phanchiri Pharo Pli Council penang ke hangate nilitum rong thomarat chedon si kecharli adim pumatha dun si pektunlo la pen hala sohut compensation PG pusi ningje pono bonta nona por bangke compensation PP pu kipu ke nilitum chikroi dun thek kalite bilong le pusi rong thomarat ningkang sam selam the chipaklang ponthu bangso scheme central pen ke wanalong sarpo teron arong asar aphantame komadne phone call si kether nangli jongsi bangso project ki bijalong ke khamkhe dun protangte jelang thapji pusi ke ther ke hap alam thi apu thakta nang chepaklang dun jongsi ke khang dun pene alam yong si ke dolo pulote nangli phan jel cheklon thong nang biji po alam the ta rong sara phan phone pe na puson ki pudu la selapson ke ther ke hap abang ke claim ke nang ji pusin ni tum dak land Langbuku area land protection committee pen ke tum la bangso alam the same tum pachi dun lo apela persona bang ke tum Karbi hanang mo ke la son claim ke nang ji luvok lomdet prestame rong asar pose alang le ta nang le tum phan long le nang pipe punang pipe nang tum Sainik School bg pulo Sainik School phan alang le same long le nang pipe no alang pidera pisi yang kora da aprek ada project nang ki bidun suji pulutte ko sonse ni tum da ke dorat me ko nasi ke dampo la so joini pen se alang li ta metang arong arat mekar alang li metang arong aching hona joini se la bang so alang mang ke ni tum pudu nang kok lo thang nang kok lo aso long mang ke la sona bang ke claim ke nang ji ase la sona ke ther ke hab yong se prang ke bang jilang ta la son ke matha la son ke claim bang putu lang putu la bang ke ni tum angko nak che song ji la pen tum la bang so Langbuku land protection committee ben ke ni tum ke arjap sek ji non tar jap thik ji la pen ke bang jilang ta arjap thik ji la pen tum da parong thom arada bang ke ni tum la bang so long le phelang bang ke ni tum cherai kompi meji la pen tum hokpe se claim ji la pen la person ki ther ke habang se non ke bang jilang poda tu bomlang polote ye tum la ke ta ke se tum ke so dilai pen bijorong pi Karbi Anglong live
Phaigunia Chikloni Phai Inkora Trok Siarni, Lakha Inkora Trok, Duarbakuri MSC constituency under Hanbuka Sarthi Terona Rongamikar, Soron Singh Hansiachor, Karitang Ronjita Terang Piaphan, Habib Ingnar, Apranar Muddet Penajok, Divisional Forest Officer, DFO Lapen, Assam Forest Service, AFS Bikrom Singh Rongpi, Kisungi Povek, Ahem Tunalong, Kahumri Down. Divisional Forest Officer DFO and Assam Forest Services AFS Bikrom Singh Rongpi Kahumri Damalong Kachetongdun Dolamara Forest Range Office Ranger Koida Timung Deithor Forest Sub-Bid Officer Lawrence Pangchu Dolamara Bid Officer Bimol Teron Lapen Hanbuka Sarthi Terona Rongami Karadum Chetongdunti Lapen Hanbuka Sarthi Terona Rong Kaiki Habit Ingnar Kipasik Sakpon Berajo Lapen DFO Bikrom Singh Rongpi Aphan Chethandunti Lapenon Hidia Jo Sokrod Labute Rongar Lucy Vang Lapo Lalote Hembre Mukhasi Palang no Lapo Lancho Takalisi Nonabanki Munirapan Anta Pasung Ponderlo Lasinang Tum Forest Department Tum PC Nang Tantikang Jimaputa Chethandunti Lasi DFO Bikrom Singh Rongpi Tantikang Forest Police Rongarat Tum Chelang Pet Penle Plungonak Pusi Ningjetikang Lapen Kalitang Ronjita Terang Pi Habit Ingnar Apran Armud Derapota Document Mukhaan Deithor Forest Sub-Bid Officer Long An Palera Deithor Forest Sub-Bid Officer Lawrence Pangchu Dolomara Ranger Koida Timung Along Pathon Damra Puthot Nililong Nang Pali Nang Laan Otangte Compensation upon Claim Pipon Long Taprang Puputa Kisung Ki Povek Ahem Tun Atumapan Aning Pathitikan Lapen Kisung Ki Povek Soron Singh Hansi Aphanta Ingnar Kipasungajo Medical Department upon DFO Bikrom Singh Rong Piari Dengpen Tangka Pipa Jerpong. News Report Karbi Anglong Live. Pinia Birta Kalaponsi Kang Ton Poniklong Kardong.